Shalom bertemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Aku berasai gaga ati laban kitai sama bela ngembuan Tuhan dalam pengidup kitai, dalam pekerjaan kitai, dalam semua pengawa kitai. Awakka kitai nyadi siti roh enggau Tuhan kitai. Enti nya kedeka Tuhan, Iya deka nulung kitai ngerejaka pengawa Iya ba dunya tu baka di serega. Amen. Terima kasih ngagai viewer, subscriber iya ke udah like tauka share video tu. Tuhan merekat ke kita. Nyadi baka ke sekali tu aku ka ngemai kitai berandau pasal nitih ke Jesus. Tanya diri empu bisi kena aku nitih ke Jesus baka ke sehari tu. Tanya diri empu bisi kena aku nyerah ke diri empu ku ngagai Jesus. Menyadi dalam Kristus kingat ke. Semina orang ke bisi ngembuan ati ti aus aja ulih bisi penemu ari Tuhan. Laban Roh Kudus tu nemu ni bagi ati ke lelengau ke iya, ni bagi ati ka ngiga iya, ni bagi ati bisi pengerindu ngagai iya, iya deka mantai ke diri empu ba orang nya. Laban Bup Kudus bisi madah, Giga meh aku enggau sepenuh nama ku iya, semengat enggau sepenuh runding ku iya. Sepenuh semengat enggau sepenuh runding enggau sepenuh ati kitai. Amen. Reti nya tadi enda ngira ka iya ati, ka iya semengat, ka iya runding nya tadi semua kitai mesti ka nyerah kediri magang ari pekerjaan tua dalam dunya, ari hubungan tua enggau bini kitai enggau anak-anak kitai enggau diri menyadi kitai. Kitai mesti ka nuduk ke jaku Tuhan dalam ati enggau runding. Penting. Ati enggau runding tu penting menyadi dalam Kristus. Au. Ka eh nama-nama situasi ba dalam pengidup tua nitih ke Jesus tu ukai nyamai tang bisi chara iya. Amen. Bisi chara iya. Kitai nemu Jesus deka ngaga pengawa iya ba orang iya ke dipilih iya. Sapa? Kitai semua. Tiap-tiap iko orang ngereja ke pengawa Tuhan, tiap-tiap iko orang madah ke jaku Tuhan ngagai orang bukai, Roh Kudus sigi deka nulung kitai. Nama kebuah? Laban nya utai ke deka iya, iya tetap besemaya, iya tetap taluk ngagai jaku iya empu. Nyadi enti iya madah nuan deka nerima mahkota, nuan deka nerima pengidup ti meruan belama iya enti nuan ngaga tu tu tu. Enti nuan ngaga nama ti ke dasuh aku tu. Taja pan Sitan semina ulih munuh ba tubuh aja, tang anang takut ke sida iya. Tang takut ke meh munyi ke Tuhan. Takut ke meh orang ulih munuh tauka ulih nyerara semengat enggau roh kitai. Laban jaku Tuhan tu tajam baka pedang bermata dua. Kingat, enti nyebut pedang bermata dua tu reti iya jaku nyempu nya. Enti jaku nya udah tetulis udah madah dia, nuan deka diserara ari roh enggau semengat, utai nya sigi nyadi. Sapa jaku nya? Enti tu meratika ba John bab satu ayat satu au. Keterubah iya iya madah dia pada mulanya adalah Firman, Firman itu bersama-sama dengan Allah. Firman itu adalah Allah sendiri. Nyadi, Firman nya jaku Tuhan. Enti nya jaku Tuhan udah tentu menyadi dalam Kristus baka tu selalu awak ke Tuhan bisi mereti ke aku, awak ke Tuhan uhh bisi ngereja pengawa iya ba aku. Ukai ke nya nanda ke tua tu tadi nang sigi berega ba mata Tuhan. Ukai ke nya nanda ke tua tadi lebuh meh malam tua macha bup kudus nya ukai enda tua betumpu mua enggau Tuhan reti laban Tuhan tu jako. Jako nya alai munyi ke Tuhan. Baka ni kitai ka sayau ke ngagai Tuhan Jesus ti enda peda iya ke diatu ku aku. Baka ni kitai ka sayau ke Tuhan Jesus iya kena dipeda anang agi ke mensia iya ke iya ke dipeda tua diatu. Reti nya tadi enda ibuh ke orang ke dipeda ke diatu diri menyadi tauka bala kaban belayan kitai. Enda ibuh disebut ke Jesus nya. Baka ni ke. Orang di sekeliling tua tua pan bedendam tua pan enda nyamai ati tua iri ati sikap sitan bisi dia magang semua ti enda betul. Bah bekeni tua ka meri pengerindu ngagai Tuhan bekeni tua ka ngenyenangka ati Tuhan. Nya utai ku aku nyadi nitihka Jesus tu laban aku ulih meratika iya mayuh mensia nitihka Jesus tu tadi iya nya nitihka enggau pengasai ati. Nya salah. Ati nuan ukai ati Jesus. Kingat ke. Au. Kitai tu ukai Tuhan, ukai Jesus. Kingat ke. Nama-nama utai pansut ari kitai, semua iya enda sempurna, enda perfect. Au. Anang agi enti tua enda ngelala Tuhan. Tang nama ku Tuhan enti kitai mereti ke ba John bab 15 ayat 16 Ukai kita ti milih aku dulu, tang aku ti milih kita, awakka kita bebuah lebat, ku Tuhan. Ukai 100 200, berpuluh-puluh kali lipat. Enda alah kira. Nyentuk ke Jesus empu pan bisi madah, enti kitai ka ngelala orang nya mesti ka ari buah iya. Bekeni tua tau madah ke diri empu tua tu tadi endang sigi orang manah, tang tua enda mansut ke buah. Kingat, Jesus bisi madah, enti kayu nya enda mansut ke buah ti manah iya deka ditebang. Au, enda patut buah ti manah mansut ke buah ti jai, enggau enda patut buah ti jai mansut ke buah ti manah. Enda patut nyadi dalam Kristus. Nya alai kitai enda tau enda mansang dalam Tuhan au nitih ka Jesus. Tang kelebih agi bisi sekeda nya tadi nitih ke gaya runding diri empu. Nyadi ukai aaa nangkat pengasai ati tang nya tadi runding diri empu menyadi dalam Kristus. Kikan ke runding Tuhan enda sebaka enggau runding tua. Runding Tuhan nya nadai limit. Nyadi runding tua tu bisi limit. Ari nya tuan nemu laban mensia tu udu nitih ke keka iya empu. Taja pan iya nemu nama ti ku Tuhan tang iya rindu ngakim orang. Tang iya rindu ka nyadi bos. Mereti kitai nama ti ku aku. Nemu ku. Kitai selalu enti nyema bisi duit tauka bisi reta tengkira background kitai manah, pekerjaan kitai manah, Tuhan memberkati baka Job naka iya pengaya-ngaya Job. Kingat ke. Dia nya kitai selalu ka uhh bantai kediri empu tu nya tu nya. Kadang-kadang nya tadi kitai nulung orang tang kitai sengaja mansut ke duit kitai begitu bepadah begitu menyadi dalam Kristus. Sekeda orang kadang-kadang nya tadi sensitif au enggau ti begitu gaji bulan kitai berapa semua ti tu au. Tang ba orang ke bisi ngembuan Tuhan duit tu semina duit aja. Nuan ulih ngiga duit aku setuju. Nuan ulih ngiga duit lebih aku setuju. Nuan ulih begaji berbulan-bulan, puluhan ribu, belasan ribu, nya manah Tuhan merekat ke nuan. Tang, bisi tang iya. Enti nuan ngereja ke pengawa nuan ngelui tauka ngelebih ari pengawa Tuhan, reti nya tadi nama? Ku aku tu tadi nuan nadai masa enggau Tuhan au. Nuan sibuk betul duit tu majak masuk sibuk ka sibuk kitu tang kati ku Tuhan deh menyadi dalam Kristus ujung-ujung kitai ulih nama nya lelak kitai enggau pengawa tu nadai masa nya nadai masa tu stress kitai ngujung ka duit tu ba ambi ulih ba dalam ati enggau runding nuan. Enda ibuh mayuh bechuntuh ke ati enggau runding. Ati enggau pikir kitai menyadi dalam Kristus. Nya mih Tuhan madah giga maku enggau sepenuh ati nuan, sepenuh semengat nuan, sepenuh runding nuan. Baru nuan deka tetemu ke aku. Enda ibuh tu lalu terus ngagai uhh ngerai ke orang uhh muru antu. Kitai ulih meretika nya ba Mark ba uhh chapter 16 au bab 16. Utai nya empu deh lebuh tu ngembuan Tuhan tu ngembuan semua utai. Kuasa Tuhan ngembuan. Amen. Nya alai pengawa ti nitihka Tuhan tu nadai jalai muntang. Au nadai jalai muntang. Baka kitai ke belajar ari UPSR level tinggi agi. PMR level tinggi agi SPM udah nya tadi pre diploma ka diploma ka udah nya tadi degree sarjana semua ninggi level tinggi magang level au. Baka nya kitai ngereja ke nama nya pengawa Tuhan tu tadi bisi level iya empu. Amen. Bisi level iya empu. Nadai shortcut. Tua mesti ka nitih ke step by step tua. Tetinggal siti enda ulih. Enda ulih. Nya alai lebuh tua nitih ke Tuhan nadai shortcut, nadai chara muntang. Au. Ari baruh tua nama utai ke ka Tuhan. John Pembaptis enggau Jesus dua iko nya keterubah duai ngajar amat-amat jaku ti dipansut ari mulut seduai iya nya bertobatlah kerajaan sudah dekat bertobatlah kerajaan udah semak. Nya keterubah iya amat reti nya tua mesti ka nyerahka diri ngagai iya. Amen. Mesti ka nyerahka diri empu ngagai iya. Nadai guna tua bempu ke semua utai dalam dunya tu enti tua nadai pengidup ti meruan belama-lama iya. Mayuh aku ninga orang nyebut masa tu deh. Enda semua beguna ke duit. Tang nya tadi bisi madah semua beguna ke duit. Utai nya baka ke di nama nya jako tauka erti maksud nya tadi reti iya nya utai ke udah didasai ke tua lalu dia tua nyimpul ke jako nya besen nya. Betul sebu uhh semua utai ba dunya tu beguna ke duit. Nama kebuah tua bebeli ke utai tua bebeli ke dempa tua nama nya tadi bisi anak ne tadi tua meri iya makai tua melanja iya menyadi dalam Kristus. Nya alai betul utai nya nang sigi amat perlu. Kingat ami ke banding baka duit nya tadi semina diguna ba dalam dunya aja au. Kitai nemu kitai deka nyau ari dunya tu. Kitai nemu kitai deka mati. Kitai nemu kitai deka parai dalam dunya tu. Tang Jesus udah madahka kitai, nama orang ngempu semua dunya tang iya nadai pengidup ti meruan. Orang ngempu ke semua ti ba dunya tu reti nya orang iya ke enda ibuh ke Jesus. Au, senang aja konsep iya, aku selalu madah begitu. Nama-nama utai di luar pikiran Tuhan enggi sitan magang. Amen. Enggi sitan magang. Nya mai aku terus terang nyebut mesti nya. Nyadi semua nya nitih ke cara kedaginan kitai mensia magang. Mensia ke diatu. Au. Sida iya nama nya ngai nak aku nyadi ketuai ngai nak tu ngai nak nya. Bah bekeni Tuhan deh. Nadai chara nitih ke Jesus nitih ke chara tua. Enda nyalah baka ke tua ngagai menua siti enggau menua siti tempat ke tempat siti. Enda patut tua ngemai adat tua ngagai menua kin. Amen. Ambi ke banding tua tu ka Iban. Udah nya tadi tua ka ngagai sida Kenyah, tua ka ngagai sida Melayu, Bidayuh ka semua. Enda patut ke tua ngemai adat tua tama ngagai sida iya. Lebuh tu berindik ba tempat sida iya, tua ngena style sida iya. Amen. Pia mega dalam Tuhan. Lebuh perintah Tuhan bisi ba tua, tua nyingkang kaki ba Tuhan, dia nya tadi tua mesti ka ngena prinsip kerajaan Tuhan, perintah serega. Iya nya jaku Tuhan empu. Amen. Jaku Tuhan empu ti ditanam ke ba dalam ati, ti ditanam ke ba dalam runding nuan. Nya alai mensia Nyu ngena chara diri empu. Au, laban chara Tuhan nya ukai chara mensia ti bedosa. Tuhan nadai kala berdosa. 100%. Kitai bedosa nama kebuah? Laban ake ini kitai, Adam enggau Hawa nya udah ngelaban jaku Tuhan. Nya reti dosa sebenar iya amat. Nyadi, enti kitai meretika ba John ba 14 ayat 6, dia iya madah Jesus lalu bejaku ngagai iya, Aku tu meh jalai, pemendar enggau pengidup. Nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku, ku Tuhan. Iya udah madah laban Diatu aku berandau pasal nitihka Jesus. Nyadi ba John 14 ayat 6 tu iya udah uh, nyemetak amat iya nyebut, aku meh jalai iya. Enti nuan ka nitihka aku, aku meh jalai iya. Enti nuan ka nitihka aku, aku meh pemendar iya. Enti nuan ka nitihka aku, aku meh pengidup iya. Nyadi aku tu Jesus, aku meh pemendar, aku meh jalai, aku meh pengidup. Nadai ba orang bukai. Amen. Nadai ba ketuai gereja, nadai ba pastor kitai, nadai ba bishop, nadai ba pederi kitai, nadai ba Maria kitai, nadai semina Jesus aja jalai. Betul, nuan ni naka iya ulih narit orang ngambi orang uh, nyembah ngemuji Jesus. Tang manah agi enti nyema kitai terus madah ke jaku Tuhan ngagai sida iya. Ukai nama, ngai ke orang legi iya alu terus beidola ke kitai. Manah amat jaku di disebut itu. Manah amat chara itu. Uh, bekunsi pasal uh, bekeni Tuhan tu ngereja pengawa iya. Bekuasa amat itu. Iya ulih ngerai ke orang. Bekuasa amat itu. Iya ulih muru antu. Menyadi dalam Kristus, kitai tu kusung ti nadai Roh Kudus. Kitai tu nadai guna enti nadai Roh Kudus ba kitai. Nya alai pengawa ti digaga kitai mesti ka nitihka chara Roh Kudus. Enti enda pia nadai utai. Nuan enda berubah. Berapa taun nuan udah nyadi Kristian? Berapa belas taun? Tanya diri empu. Berapa belas taun nuan? Uji peratika pengidup nuan tama dalam Kristian nyembah Tuhan tiap-tiap hari minggu. Bisi kena nuan ngaga hubungan enggau Tuhan? Malam hari nuan macha, malam hari nuan bepuasa, malam hari nya tadi uhh nuan nemu utai tu uhh nyadi ba kitai siko-siko ne iya. Nyadi laban tu nuan ngi Tuhan. Laban tu Tuhan ngi nuan. Reti nya bisi personal relationship dia nuan enggau iya. Amen. Nyadi kitai mesti ka nemu tu. Bisi ke enda Ahab nitihka perintah Tuhan. Uji kitai meratika pengawa Ahab tu. Bisi ke enda iya meratika jaku Tuhan. Bisi ke enda nitihka jaku Tuhan. Kitai meda pengidup Ahab tu. Aram kitai macha ba satu Raja bab 16 ayat 29 sampai 34. Dalam taun ti ke-38, Raja Asa migai perintah di menua Judah, Ahab anak Omri berengkah nyadi raja menua Israel, lalu iya merintah di Samaria 22 taun. Iya bedosa ngelaban Tuhan lebih agi ari semua orang ke dulu ari iya. Iya enda puas ati berdosa baka Raja Jeroboam. Iya ngereja utai ti lebih agi jai ari ti udah dikereja Jeroboam. Iya nyadi iya jadi enggau Jezebel, anak indu raja Etbaal menua Sidon, lalu nyembah Baal. Iya ngaga rumah sembahyang Baal di Samaria, tu meh utai ke enggai Tuhan. Ngaga siti alta ke Baal lalu ngengkahka alta nya dalam rumah sembahyang nya. Iya mega nirika siti engkeramba petara indu Aserah. Iya ngereja lebih mayuh agi dosa ari semua raja menua Israel ti bukai ke dulu agi ari iya. Ketegal nya tuhan Allah Taala ke disembah orang Israel ringat. Lebuh Tuhan ringat menyadi dalam Kristus, nuan enda ulih lari. Kitai enda ulih lari. Amen. Lebuh Ahab menggai perintah Hil ari Betel lalu nirika nengeri Jeriko baru. Munyi ti udah dipadah Tuhan dulu ari nya ngena Joshua anak Nun. Anak tuai Hil ke benama Abiram mati lebuh iya nudukka batu pemun nengeri Jeriko, lalu anak bungsu iya ke benama Segup mega mati lebuh iya ngaga pintu nengeri nya. Menyadi dalam Kristus kitai ulih ulih meratika Ahab tu endang sigi diguna Tuhan. Ahab tu endang sigi diasuh Tuhan ngerejaka pengawa iya empu. Roh Kudus besereta Ahab. Amen. Kitai nemu ditu Ahab tu nang sigi taluk ngagai Tuhan. Iya nang sigi bisi penakut ngagai Tuhan. Kingat Jesus udah madah permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan. Bisi mega nyebut takutlah akan Tuhan buru meh sitan iya deka lari. Pegai nya amat dalam ati nuan menyadi dalam Kristus. Nyadi Ahab tu nang sigi diguna Tuhan amat-amat. Au. Tuhan ngereja pengawa iya ba Ahab tu kitai nemu iya iya deka. madah ngagai Ahab tu iya ka meri warning iya ka meri uhh nasihat au amaran ngagai Ahab tu. Nyadi kitai semua nemu iya bisi bini ti benama Jezebel. Jezebel tu endang sigi ukai orang manah menyadi dalam Kristus. Tang ari nya kitai nemu enti kitai mereti ke ba satu Raja bab 16 tu kitai ulih macha iya semua dia Jezebel tu tadi ngasuh iya tusut runding au. Ngasuh iya tusut runding ngasuh iya stress mejal iya nganjak iya maksa iya ngereja pengawa ti jai. Nama kebuah ku nyebut munyi nya? Kingat, lebuh pengawa manah enggau pengawa jai tu benung belaban, nama reti nya menyadi dalam Kristus? Reti nya tadi peperang roh benung nyadi. Au. Asal kitai meda orang ngai ninga jaku Tuhan, asal kitai meda iya ka ngelaban jaku Tuhan, laban Jesus udah madah enti orang nya ngelaban nuan ti ngemai jaku Tuhan, nuan nya ukai orang nya ukai ngelaban nuan, tang orang nya ngelaban Tuhan. Laban Tuhan ngasuh nuan madah ke jaku iya ngagai orang nya. Nya ke bendar iya amat. Nyadi Jezebel tu iya nya nyembah ngeramba petara indu Aserah enggau Baal lalu ngerampit Ahab orang ti orang ti berkuasa, orang ti dijamah Tuhan tang iya alah dia. Amen. Tang iya alah nya aku madah ke kitai ukai Tuhan uhh enda ninga nama te ku iya, enda nemu baka ni chara pengidup iya ukai pia. Tuhan tu nemu semua utai, Tuhan tu nemu runding nuan, Tuhan tu nemu semua utai meh. Baka ni ka nyebut agi endang sigi raja Jesus kitai tu. Nyadi Jezebel tu tadi mempengaruhi iya lalu seduai ngereja pengawa jai niri ke petara seduai nyembah Baal. Nama ku madah Ahab tu tadi iya nang sigi enggi Tuhan iya sigi betuai ke Tuhan. Tang semina Jezebel tu udu ngansak udu nganjak iya ngereja ke pengawa ti enda manah. Laban ba satu Raja bab 21 ayat 25 sampai 26 udah madah nadai orang bukai udah kala ngemendarka Ahab angkun ngereja utai ti salah di mua Tuhan. Semua utai nya nyadi magang ari ansak bini iya Jezebel. Amen. Ari ansak bini iya Jezebel, iya ngereja ke dosa ti pemadu ngasuh malu laban iya besembah ke engkeramba. Amat ngai Tuhan ngai uhh ngai meda utai besetok. Amen. Laban kitai ba ba dunya tu uhh Sama da kitai tu tadi nyembah Tuhan tauka nyembah sitan. Laban nya semina duit ti nya aja deh. Nadai utai aku tu tadi nyembah patung, aku tu tadi nyembah angin, aku tu tadi nyembah pun kelapa. Nadai istilah masa nya. Semina bisi duit ti iya nya Jesus, iya nya sitan. Semina duit ti aja utai bukai nadai. Nyadi ditu iya madah semua utai nya nyadi magang ari ansak bini iya Jezebel. Amen. Baka orang Amor ti udah diburu Tuhan ari menua nya lebuh orang Israel nyerang. Tiap kali Jesus meri kitai warning tauka amaran nasihat ngagai kitai, awakka kitai bepegai tegut ba jaku iya, iya sigi madah utai ke betul dulu sebedau iya ngukum kitai. Jesus enda sengapa lalu terus ngukum nuan enggau aku. Iya mesti ka ngagai ngagai nama nya iya mesti ka ngaga jalai dulu. Udah nya tadi baru iya ngemai nuan enggau aku. Udah nya tadi iya meri nuan pilihan. Awak nuan ngaga pemutus runding nuan. Aku udah madah te beza tu, enti nuan nitih ka aku nuan bisi ngembuan pengidup ti meruan. Enti nuan enda nitih ka aku nuan deka diukum. Nuan deka tu nuan deka nya. Kitai semua nemu nya amen. Nyadi tang laban kitai tu degil menyadi dalam Kristus. Mensia sigi bekenya laban kadang-kadang kitai tu tadi ukai kadang-kadang nya meh ku nyebut. Enti ati kitai udah alit, mata kitai udah alit, pending kitai udah alit enggau dunya tu chukup tusah. Aku enda ulih madah ke kitai ngasuh maksa nuan uhh ngambi nuan nitih ke Tuhan maksa enda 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 enda. Roh Kudus. Nya kereja Roh Kudus. Tugas aku madah ngagai kitai awakka kitai nemu udah nya tadi Roh Kudus ti bekereja ba nuan. Amen. Tang perlu nuan ngaga pemutus runding. Amen. Tang bekeni kitai ngambi cherita tu tadi Ahab enggau Jezebel tu tadi pengidup seduai iya nama bisi kena nitihka Tuhan ataupun enda kitai nemu sepiak ari nama nya sepiak ari Ahab nya tadi nitihka Tuhan nyadi Jezebel tu enda nyadi bekeni kitai nemu utai tu nyadi deh. Peperangan rohani nyadi nyadi aku ka nanya dalam pengidup kitai kitai ngengkah situasi tu dalam pengidup kitai. Nya aku selalu madah ngagai bala bukai nitihka Tuhan iya nya kitai mesti ka nitihka chara tauka jaku Tuhan. Jaku aku baka ke senang aja basic aja nyamai enda neh au basic aja tang lebuh nadai roh kudus ba nuan siti perkataan siti leka jaku Tuhan pun nuan enda ulih nitih ke iya nama kebuah laban roh kudus ba dalam nuan nya ukai enda bekerja nuan tidak nerima iya iya nganti aja iya nganti nuan ngaga pemutus runding laban iya udah ngereja ke pengawa ti patut agi iya diatu nuan agi nama nuan ka nitih ka aku ke enda ke nya reti iya nya alai dalam kitai nitih ke Tuhan ukai semina kitai nya tadi nitih ke perintah Tuhan tang kitai mesti mangai kediri empu ba Tuhan mangai kediri empu ba Jesus nama ku aku tu tadi iya nya laban Jesus udah madah cilakalah mereka yang mengandalkan mensia laban mensia nya berdosa baka aku baka kitai semua tang Jesus Siti pun nadai ukai orang bedosa nya meh nyebut ukai orang bedosa orang ti kudus ti nitih kiamat menyadi dalam Kristus utai didasai ka aku makin nuan semak Tuhan makin nuan ngasai ke diri empu nuan orang ti besalah orang ti bedosa nama kebuah agi ingat kitai lebuh hamba Tuhan nya tadi nibar ke jala ikan ulih ke ikan maya nya Jesus bisi dia tibar ke jala nuan ke sepiak ku iya madah iya nanya bisi kena bulih kita bulih ikan ku iya apus malam kami begiga ke ikan nadai Tuhan enti pia tibar ke sepiak gin enti nuan ngasuh Tuhan ka aku ku iya enti nuan ngasuh Tuhan ka aku nama reti nya enti nya utai ke ka Tuhan aku ngasuh ne nibar ke jala titih ka aja nama kebuah nuan tetap berhasil amen nya rahsia iya nuan tetap berhasil nama kebuah laban Jesus iya back up iya nama nya bersemaya iya udah madah tibar ke aja jala nuan nuan deka bulih aku amat bulih puji Tuhan udah nya tadi lalu siku hamba Tuhan nya madah ke diri empu iya lari nuan Tuhan aku tu orang berdosa Tuhan nemu iya orang berdosa anang takut ke Tuhan amen anang takut diatu nuan ukai menjala ikan ukai diatu nuan menjala mensia uji kitai merati orang pilihan Tuhan orang ke sesengapa sengapa orang ke pemungut cukai Ukai orang nyamai ke nyamai daya kitai nitih ke Tuhan beli ti kitai merati orang ke ke mapap amat. dipeda mesti ka bisi roh kudus ti enggau tua amen. Nya alai kitai enda tau enda ngena perintah Tuhan, kitai enda tau enda mangai ke diri empu ngagai Tuhan, kitai enda tau enda nemu identiti kitai diri empu ngaika kitai baka Ahab nya. Ahab nya amat nemu identiti iya diri empu tang iya alah laban bini iya Jezebel. Alah terus ngesut iya ngasuh iya tusut runding ngansak iya alah beselentang nya iya. Menyadi dalam Kristus ukai Tuhan kitai enda kering. Tuhan nemu nama ti deka nyadi. Tang taja pen pia kadang-kadang iya ka nemu kita tu beramat-amat tau kena enggau iya. Amen. Laban Roh Kudus ti ba nuan enggau ba aku tu iya nemu sapa nuan enggau aku. Iya ke amat. Nya alai menyadi dalam Kristus ukai semina uhh nemu identiti kitai diri empu tang kitai mesti ka anang kakang ati enggau Tuhan reti nya nama au tuan ne tau enda nyerah ke diri empu tua ngagai Tuhan kitai. Amen. Nadai utai bukai menyadi dalam Kristus semina tua mesti ka nyerah ke diri amat enti tua ka meda jaku Tuhan idup ba dalam tua. Nyadi bekeni ka kitai nemu chara kitai nitih ke Tuhan Jesus tu. Bekeni chara ku iya ditu. Kitai ka nitih ke Jesus bekeni chara iya. Nyadi enti kitai meratika ba ba Luke bab semilan ayat 23 dia iya madah tu Tuhan empu madah ngagai kitai iya nya ku iya madah ditu ba Luke bab semilan ayat 23 lalu ku iya bejaku ngagai semua sida enti orang deka nitihka aku awak ke iya badu agi berundingka diri empu ngesan regang iya tiap hari lalu nitihka aku. Dinga ke sekali dau bisi dua poin ditu. Lalu ku iya bejaku ngagai semua sida, enti orang deka nitihka aku, awak ke iya badu agi berundingka diri empu ngesan regang iya tiap hari lalu nitihka aku. Nama utai ku Tuhan ditu iya nya tua mesti ka selalu besedia. Amen. Selalu besedia laban lebuh Jesus uhh beguna ke tua iya nego ati ngerunding tua tua mesti ka besedia. Amen. Persediaan tua enggau Tuhan. Betul Tuhan ti ngangau ke tua tang taja pen pia baka ku selalu madah kitai tu ukai robot ti gaga iya. Nuan tu anak iya, aku pun anak iya. Nyadi nombor satu iya nya baka ni chara kitai nitih ke Jesus badu berunding ke diri empu. Nama kebuah kitai badu berunding ke diri empu tu reti iya kitai nitih ke adat Tuhan. Laban Tuhan enda berunding ke diri empu aja. Laban Tuhan enda mementingkan diri empu. Laban Tuhan enda bula ke kitai. Laban Tuhan enda bula ke semaya iya. Iya taluk enggau jaku iya empu laban nadai orang lebih tinggi ke ari iya. Kitai mesti ka nemu nya. Nyadi kitai mesti ka nukar runding kitai empu enggau jaku Tuhan. Reti nya kitai bertobat nukar pikir kitai udah nya kitai mesti ka beridup ngena prinsip Tuhan. Amen. Lebih kurang sama. Beridup ngena prinsip Tuhan tu. Betul taja pan tu biasa aja didinga kitai. Dan lebuh tu mendalami iya, Roh Kudus nya kunchi iya. Senang bekeni pan ti sebut aku enti Roh Kudus enda begulai enggau nuan. Nama reti ku aku enda begulai enggau nuan tu? Reti nya iya enda meri tindak balas. Roh Kudus udah ba nuan tang iya enda meri tindak balas laban bisi utai ba dalam ati nuan ti bedau di settle ti bedau di nama nya diserahka nuan sepenuh iya ngagai Tuhan. Ukai enda kitai tu nyerahka diri empu ngagai Tuhan reti nya tadi kitai nyerahka semua iya amat pengenyai semua dosa-dosa kitai. Nya alai nya meh kebuah Jesus tu tadi mati ba kayu salib awakka darah iya nya tadi nuchi kitai. Amen. Tua mesti ka nesal ati. Ukai semina nukar runding, ukai semina beridup ngena prinsip Tuhan, tua mesti ka nesal ati. Nombor satu, badu berunding ke diri empu. Nyadi nombor dua, ngesan regang iya tiap hari. Nama reti nya? Tanggungjawap udah diberi ngagai tua, tua patut menyelesaikan, tua patut ngerejaka pengawa nya. Enti nya ku Tuhan, nya meh te ku aku. Enti kitu ku Tuhan, kitu meh ku aku. Nyadi, kiba kanan tua laban nya utai didasuh Tuhan, nyadi kitai tetap uhh di dalam Tuhan, Tuhan tetap di dalam kitai lalu pengawa deka nyadi magang laban nya tekeka Jesus. Amen. Nemu kitai prinsip tu. Nyadi, nyadika korban ti berengut ba dalam Tuhan. Nya siti chara iya, iya nya kitai ngesan regang kitai tiap hari awakka nya nyadika korban ti bebau rengut ba mata Tuhan. Laban nuan ngusungka diri empu udah nya tadi Tuhan lalu betakhta berambi alih runding nuan enggau ati nuan. Dia nuan ngembuan ati ti baruh. Ukai datai ari nuan empu tang laban Tuhan bisi dalam ati nuan. Humble nya ngemaruhka diri nya sikap Tuhan. Nyadi Tuhan empu bisi ditu secara langsung iya tu pun ngemaruh ke diri empu. Ukai ketegal tu bepura-pura ka ngemaruh ke diri empu. Nyadi. Ngesan regang eh ke tiap hari nya tadi iya nya tua mesti ka nyalip ke daginan kitai tu. Kedaginan kitai tu enda nyalah baka ke hawa nafsu kitai au. Nafsu ka makai, nafsu ka tu nya tu nya mayuh macam nafsu tu au. Nyadi kitai mesti ka uhh nyalip ke semua utai nya laban ti disebut kedaginan kitai tu semua iya utai enda manah au semua iya belaban enggau jaku Tuhan. Pengawa sitan kedaginan kitai tu. Dalam kitai betubuh besetu, dalam kitai beridup besetu, menyadi dalam Kristus tua endang agi begulai enggau sida iya. Nama ti ku aku tu tadi iya nya pengawa ti enda manah nya sida tu tadi baka pengawa bula, pengawa enchuri, pengawa beleman, pengawa iri ati, jealous kitai, semua sida tu tadi agi bisi ba dalam kitai. Tang nama ku Tuhan, kitai enda ulih 100% muai nya diatu laban tua mesti ka nyalip ke sida nya. Sida nya bisi ba ditu. Tang tua badu ngereja pengawa nya. Salip ke sida tanchang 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 magang. Salip ke magang magang sida iya. Badu ngereja ke nya agi taja pan sida agi diau ditu. Amen. Nyadi reti ku aku tu tua nyalip ke sida iya. Tua badu beguna ku sikap-sikap sitan mesti nya. Sikap-sikap keinginan kedaginan kitai nya. Badu agi ngereja ke pengawa nya. Nya alai, perfect, sempurna enti nuan ka, enti kitai mereti enggau manah, pemati kitai nya nyeraraka tubuh enggau semengat kitai. Amen. Dia iya perfect muai semua utai kamah lalu ngambi ke baru. Dia nuan bisi tubuh baru. Dia nuan begulai enggau Tuhan. Dia nuan bisi nama ti baru. Semina nuan enggau Jesus ja nemu sapa nama nuan. Dia nuan ngembuan nama ti kemisi Tuhan. Dia nuan enda nemu telih. Dia utai ba menua din enda nemu nama nya nadai malam. Amen. Aa nya cherita ke bukai nya. Nya lain sebengkah ga. Betul. Nadai malam. Au laban kemuliaan Tuhan manchar ba serega din. Amen. Kitai mesti ka nemu nya. Nya alai ngesan regang diri empu tu iya nya kitai bertanggungjawab baka aku madah tadi au. Udah nya tadi kitai iya ba aku tu tadi Jesus nya meh nyadi ke seput kitai mensia ba aku pun baka nya. Laban kitai enda ulih berpisah deh mereti kitai baka kitai mereti ke nama nama nya jaku Tuhan enggau roh Tuhan enda ulih berpisah. Enti berpisah nadai guna iya. Iya mesti ka bersatu. Pia mega lebuh nuan di dalam aku, aku di dalam nuan. Nya reti iya kitai besatu roh enggau Tuhan. Ukai semina nya aja. Taluk enggau semaya iya sereta jaku Tuhan. Nya pen penting. Nya meh gaya iya bekeni kitai ka nitihka Jesus iya nya ngesan regang iya tiap hari. Mayuh agi reti-reti ti kebukai nyadi kitai enda tau enda nitihka Tuhan nyadi chara ke nemu satu nemu dua tu ukai senang anang berunding kediri empu lalu kitai mesti ka ngesan regang iya tiap hari au. Reti nya nuan mesti ka bejalai selama 24 jam. Nama reti ku aku tu tadi lebuh nuan nyingkang ke kaki ngagai Tuhan nya tadi nuan enda tau enda beridup enggau leka jaku Tuhan ngereja ke pengawa iya. Au. Beridup ngena jaku Tuhan tu ba dalam dunya tu. Ukai maya tu semayang baru tua sedia. Ukai maya tu begempuru baru tu besedia. Ukai baka nya. 24 jam tua tua di dalam Tuhan, Tuhan di dalam tua laban kerajaan udah mindah ngagai tua. Amen. Terima kasih. Aku percaya kita nemu magang nama ti disebut ku tu ukai nyamai tang lebuh ku aku tu iya nyamai laban Roh Kudus nunjuk ke nuan nama patut nyadi. Ti Roh Kudus beserta nuan utai nya enda tau enda nyadi. Mesti nyadi utai nya. Amen. Nya kitai ngereja ke pengawa Tuhan tu tusah senang kitai anang kelalu merening masalah kitai. Kitai mesti ka merening Jesus dulu. Tua nadai duit minta Tuhan awak ka aku bulih duit, awak ka aku diberkat ulih nuan Tuhan. Tai lebuh nuan merekat nuan ngena duit, nuan enda tau nak nulung orang biar mimit. Siti Tuhan paling enggai, nuan meri. Nuan meri duit, enda nyalah baka kitai meri perpuluhan, persepuluhan, pemerian iman kitai dalam gereja. Tua meri tang tua kakang ati, tua meri tang tua nesal. Paling enggai Tuhan digaga mesti nya. Nama kebuah? Aku meri semua utai nyentuk ke nyawa aku nadai kakang ati. Tuhan rindu meda nuan enda kakang ati meri duit ngagai Iya. Enda ngira nya seringgit, enda ngira nya sepusin menyadi dalam Kristus. Tang ati nuan dipeda Iya. Enda ngira ke 400 bulan diberi nuan ke Iya. Nadai ngira nya. Amen. Terima kasih. Aku percaya jaku Tuhan udah disebut aku lalu negu ati kita enggau runding kita. Menyadi dalam Kristus, anang merening aku tang perening ke jaku Tuhan tadi lalu pelaba ke aku nyemetak tadi kesebut ku tadi. Betemu baru kitai. Terima kasih sekali da. Shalom.